Am Hibléck op d'Gemengewalen den 9 Oktober 2011, hei en Interview mam Buergermeeschter vun. Hiefenech. Dir hat d'lescht Joer zesumme mat anere Buergermeeschteren de Problem vum Benevolat am Beräich vun der Sécherheet ugeschwat, virun allem beim Ambulanzendéngscht. Wéi ass d'Situatioun elo? Bon, et ass déi Problematik, déi mer am Center Fiels hunn, déi hu mer elo mëttlerweil, hu mer eis dat laang duerch d'Kapp goe gelooss a mir sinn awer de Wee gaange fir do elo e Ganzdagspersoun do anzestellen, déi dann eis, eisen, besonnesch eisen Ambulanzdéngscht do ofséchert. Wat een awer nach derzou muss soen, datt mëttlerweil e ganz gutt Zesummeschaffen ass zwëschen de Corpsen Hiefenech-Räiland, déi elo amgaang sinn eng Fusioun ze maachen, mam Zenter Fiels an och de Corps vu Waldbëlleg, sou datt d'Unitéit besonnesch an deem Beräich hei an nächster Zukunft awer garantéiert ofgeséchert gëtt. Wéi ass den aktuelle finanzielle Stand vun der Gemeng Hiefenech? Bon, d'finanziell Lag ass net roseg, mee mir hunn nach ëmmer investéiert. Wann ech gesi wat mer an deene leschte Joren hei gemaach hunn, bon, mir hunn eng Schold vun 3.000 Euro pro Kapp, dat ass net grad näischt, mee et ass awer, wann ee gesäit, wat hei gemaach gëtt, mir kucken och eisen Service technique, déi hunn e flotten Service, si hunn all Maschinnen, déi ee brauch, Si maachen relativ vill Aarbecht eleng. Wann een duerch eis Uertschafte fiert, ass net eleng, datt ech dat behaapten, mee et si vill Leit, déi soen, mir wieren zwou flott Dierfer, kënnt Dir roueg derduerch fueren, et wier ëmmer propper. Besonnesch elo, wéi dee relativ grousse Schnéichaos war ugangs des Jahres, wann ech do gesi wéi eisen Service technique probéiert huet, de Schnéi esou vill wéi méiglech net nëmme eleng vun Trottoir ewechzekréien, mee och fortzeféieren, datt eis Bierger do awer ofgeséchert ginn. Dat alles kascht Geld. Et muss bezuelt ginn, an wann ee wëll dee Wee goen, muss een net scheie fir deen een oder den anere Prêt ze maachen, wat natierlech och fir eis eis Kappzerbriechen wier. Vill Gemenge beschwéiere sech iwwer deen neie Waasserpräis, dee festgeluecht muss ginn. Wéi stitt Dir dann zu deem Sujet? Bon, mir hunn am Fong e bëssen Chance hei mam Waasserpräis, well mer keng, kee ganz grousst Netz hunn. Mir hunn och ganz vill an der leschter Zukunft an eise Waasserpräis investéiert, an eis, an eist Drénkwaasser finanzéiert. Mir hunn duerch eben den Zouwuess, dee mer kritt hu vun der Bevëlkerung, hu mer souwuel zu Räiland wéi och zu Hiefenech musse mer mat Hydrophore fueren. Mir haten eng Demande gemaach beim Wasserwirtschaftsamt fir een zweet Standbeen, fir eng zweet Quell ze kréien. A mir si elo mat deene genannten 3 Gemengen si mer am Gaang elo eng Ringleitung ze maachen, datt een deem aner ka Waasser ginn, wann de Besoin do ass. Dat ass e Projet, deen ass um istante Wee. A wat besonnesch fir eis Gemeng wichteg ass, datt mer esou laang wéi et nëmme geet mat eisem eegene Waasser kënne fueren. Ginn et hei an der Gemeng Hiefenech iergendwelch Akafsméiglechkeete fir d'Bierger oder muss een an d'Nopeschgemenge fueren? Dat ass e ganz grousse Problemspunkt, dee mir hei an der Gemeng hunn. Mir hate elo viru kuerzem awer e Projet vun engem, vun enger Résidence, wou hätt sollen e klenge Supermarché drakommen. Leider Gottes ass deen an der éischter Instanz war de PAP duerchgaangen, an der zweeter Instanz war eng Reklamatioun drop komm. An do ass de PAP ass verworf ginn. Dat heescht, mir hu lo en neie Projet do leien, leider Gottes ouni Supermarché. Et wier esou eng kleng Supérette ginn, dat wier wichteg gewiescht fir eis hei. Bon, mir hu lo mëttlerweil e klenge Supermarché, dee ganz gutt fonctionnéiert an der Fiels, wou d'Leit sech awer net méi brauchen esou wäit fortzebewegen, fir akafen ze goen. Dir schafft immens vill mat den Nopeschgemenge Fiels, Fëschbech an Noumer zesummen. Déi Zesummenaarbecht ass jo u sech eng gutt Basis fir eng Fusioun. Firwat huet dat bis ewell net geklappt? Bon, eng Fusioun zu 4 Gemengen ass net esou einfach wéi dat op d'Blat ze bréngen. Mir haten besonnesch beim Sondage gesinn, dee mer d'lescht Joer gemaach haten, datt am Fong d'Bierger hei an der Gemeng nach net grad bereet sinn, fir dee Schratt ze goen. Déi meescht Leit, déi soen, mir hu jo alles, wat hätt mer nach gär? Bon, mir giffen och nach bestëmmt e puer Servicer méi ubidde kënnen, mee et ass einfach nach ze fréi, Fir dee Schratt do ze goen. Mir op jidde Fall, wéi mer hei zu siwe sëtzen, sënn net géint eng Fusioun, awer net esou schnell. Dat soll e bëssen normal zesumme wuessen. Mir schaffe jo immens vill mat deenen Nopeschgemengen, besonnesch dann eben Fiels, Fëschbech an Noumer, hu mer immens vill Projeten zesummen, an esou datt iergendwann an den nächste Joren wäert do schonn awer dee Wee goe vun enger Fusioun. An der Gemeng Hiefenech gëtt och vill an d'Kanner investéiert. Dir bedeelegt Iech ënner anerem och um Bau vun der Schwämm an der Fiels. Wat huet et domat op sech? Dat war eis e ganz wichtegen Element, datt eis Schoulkanner solle schwamme léieren. A vue que datt keng ëffentlech Schwämm méi hei de Gemengen zur Verfügung steet am Ëmkrees, hu mer eis mat deene Gemengen dann zesummegesat, fir datt mer de Schoulkanner erëm kënnen d'Schoulschwammen an engem bessere Kader ubidden, wéi dat elo momentan ass. Mir hunn awer och als kleng Gemeng, an dofir sinn ech och e bësse stolz, hu mer eis Enn des leschte Jores hate mer eis derzou beweegt, fir en Airtramp unzebidden, wou dann d'Kanner kënne mat de Moniteuren, mat de geschulte Moniteuren deen Airtramp do benotzen. Wann ech gesi wat eng Wichtegkeet dat deen Airtramp huet, well mir si elo schonn vu esou vill Gemengen ugeschwat ginn, datt déi kënne mat hire Schoulklassen heihinner kommen. Also ware mer och an deem Beräich ware mer um richtege Wee, fir deen, fir dat Gerät do unzeschafen.